Shwmai. Dwi yma heddiw I siarad am Gemau Torri'r Garw. Nawr, dwi wedi gwneud cyflwyniadau ar Gemau Torri'r Garw mewn sesiynau rhithiol, ond heno dwi am wneud cyflwyniad bach ar Gemau Torri'r Garw mewn neuaddau neu wyneb I wyneb mewn neuadd ysgol neu ble bynnag mae gofyn I chi wneud gemau gyda phlant, pobl ifanc neu oedolion. Felly fel ych chi'n weld o'r sgrin, dwi'n siarad trwy laptop a dyma be dwi'n weld hefyd. Dwi'n weld laptop gyda post-it notes gyda syniadau gwahanol a dyna sut dwi am eich arwain chi trwy rhai o'r gemau dwi wedi defnyddio fel Gemau Torri'r Garw gyda pob math o fudiadau gwahanol ar draws Cymru. Felly, os ewn ni'r gyntaf, sef llinellau. Nawr, y pwyslais yn y gemau yma yw fod dim angen lot o offer yna chi. Felly, os dychmygwch, ydych chi mewn stafell, criw o bobl yna, a mae rhain yn gemau ydych chi'n defnyddio llinellau, felly rhoi pobl mewn llinell. Felly, I ddechrau, y gêm gyntaf ydy llinell pen-blwydd. Felly, y pwyslais fan hyn yw fod neb yn siarad, a be mae rhaid i'r bobl yn eich sesiwn chi'n neud yw rhoi hynny mewn rhes, mewn drefn pen-blwyddi y flwyddyn, felly o Ionawr hyd at Rhagfyr. Dim fesul oedran, ond pryd mae pen-blwydd nhw. Felly, os mae rhywun yn Ionawr 31, neu'n mis Ionawr, maen nhw tua dechrau'r rhes. Os mae rhywun yn Tachwedd neu Rhagfyr, maen nhw tua diwedd y rhes. Ond fel y pwyslais fan yw fod nhw ddim yn cael siarad gyda'i gilydd. Felly mae lot o gyfathrebu wyneb wrth wyneb corfforol yn digwydd yn y gêm yna. Mae'n arbennig o dda. Chydig bach yn haws wedyn yw'r un taldra. A mae hwn ni'n dda I ddechrau sesiwn, sef pawb yn rhes, a mae nhw trio roi un mewn fesul taldra. Eto dim siarad. A mae hwn yn dda iawn eto am defnydd o arwyddion corfforol a sut mae pobl yn cyfathrebu gyda'i gilydd, ond ddim trwy siarad. Maen nhw'n gemau arbennig o dda I wneud reit ar y dechrau. A mae'r nesaf falle, os da chi'n adnabod y grŵp yn dda, neu falle tuat ddiwedd y sesiwn pan mae pobl yn hapusach I drafod eu barn nhw. A gyda hyn, llinell barn dwi'n galw hwn. A be di hwn, falle wnewch chi ddeud rhywbeth fel, dwi'n meddwl bydd Cymru'n curo Lloegr dydd Sadwrn yma. A ble mae pobl yn sefyll ar hyd y llinell barn yma. Ar un pen y llinell yw bydd Cymru'n curo Lloegr yn hawdd. Ar y pen arall, falle Lloegr fydd yn curo Cymru. A chi'n weld ar hyd y llinell yna ble mae pobl yn sefyll ar hyd y llinell barn. Mae allwn am I mewn I materion falle mwy dwys, ond falle fel un ysgafn lle da I casglu barn bobl ifanc am rhywbeth fel hynny. A mae'n gweithio'n arbennig o dda os da chi'n nabod y grŵp yn dda. Felly dyna'r gemau gyda llinellau o bobl. Felly nesaf mae cylchoedd. Felly, newn ni, so yn lle yn dweud llinell tro hyn, da ni'n defnyddio cylchoedd. Nawr unig offer, efallai da chi eisiau defnyddio ar gyfer hwn bydde cadeiriau, ond eto, os dim angen dim byd arall. Felly, gyda rhifau, da chi'n cael eich criw chi I sefyll mewn cylch, yn edrych mewn ar ei gilydd. A fan hyn, y nod yw, fod nhw'n gofod deud rhif o 1 I pe bynnag faint sy'n y grŵp. Os mae 15 yn y grŵp, maen nhw'n cyfrio 1-15, ond mae pawb I rhaid deud eu rhif nhw yn eu tro, ond os mae 2 person deud rhif yr un amser, chi'n dechrau nôl ar 1 eto. Felly chi'n mynd, os mae 15 yn y grŵp, chi'n mynd 1, rhywun arall deud 2, rhywun arall deud 3. Ond, os mae 2 person deud yr un amser, chi'n dechrau eto, a mae'n anoddach na be mae'n sowndio. Be chi'n gallu gwneud fyna yw, os da chi eisiau defnyddio cadeiriau, fod pawb yn eistedd lawr, a pan maen nhw'n deud y rhif, maen nhw'n sefyll hefyd. So, mae'n chydig bach o symudiadau fyna hefyd. Felly mae'n gêm eitha da eto reit ar dechrau sesiwn I gael pobl yn edrych ar ei gilydd, a mae'n elfen gystadleuol hefyd I trio gael pobl I ddeud y rhif yn sydyn. A newch chi weld bydd pobl yn trio brysio reit ar y dechrau, ond be da chi'n trio wneud yw fod pawb yn y cylch yn deud ei rhif unwaith. A'r nesaf yw cylch clymau. A mae hwn yn un, mae'n lot fawr o hwyl, a mae'n bwysig bod y grŵp yn nabod ei gilydd yn dda o'n efo hwn, achos mae'n lot o dal dwylo a mestyn ar draws y grŵp. Felly gyda clymau, be chi'n neud yw eto gawn nhw sefyll mewn cylch, ond maen nhw'n bod yn agos iawn i'w gilydd. A be mae'n rhaid, maen nhw'n rhoi eu llaw chwith nhw i'r canol a trio dal llaw chwith rhywun ar ochr arall y grŵp. So maen nhw ymestyn allan a dal llaw rhywun arall. Dych chi angen eilrif o grŵp hyn, so chi'n 10, 12, 14, rhywbeth fel yna. So dych chi'n rhoi ymestyn mewn a dych chi'n dal llaw chwith a llaw chwith yn dal ei gilydd. Wedyn, mae rhaid I pobl rhoi llaw dde nhw mewn a dal llaw dde rhywun arall. Felly mae llaw chwith nhw'n dal llaw chwith rhywun arall, a llaw dde yn dal llaw dde rhywun arall, gyferbyn nhw.
A be ymlaen o wedyn yw trio gweithio i ffordd nôl mewn i cylch gyflawn, achos fel maen nhw'n dechrau mestyn nôl a symud allan o'i siap nhw, bydd nhw'n sylweddoli mae yna clymau enfawr o gwmpas ei gilydd, a dyn nhw methu mynd nôl i'w cylch nhw, heb nhw gofod camu dros ei gilydd, heb nhw dadwneud y clymau gwahanol. Maen nhw'n dweud trwy dal dwylo. Cofiwch, dydyn nhw ddim yn cael gadael fynd o'i dwylo. Felly maen nhw'n camu dros ei gilydd, maen nhw'n newid nôl, tan maen nhw wedi creu mynd nôl i'r cylch greiddiol trwy dal dwylo. Mae'n gêm arbennig o dda, a mae'n gallu cymryd lot o amser, ond y pwyslais eto yw ar cyfathrebu a pobl yn siarad gyda'i gilydd a trio cydweithio i gael nôl i'r cylch yn dal dwylo. Felly mae'r dau gêm yna'n gweithio'n arbennig o dda. Nesa yw flip. Nawr mae flip yn digwydd mewn, da chi'n neud mewn stafell eitha mawr, a'r offer chi angen yw dim ond blanced neu parachute mawr neu cynfas mawr. A be chi'n neud yw, os mae yna grŵp o 10, maen nhw'n sefyll ar ben un ochr y blanced, a nod y gêm yw, mae chi troi'r blanced rownd a mae wedi pawb sefyll ar ochr arall y blanced ar ddiwedd y gêm. Felly wrth i nhw troi'r blanced rownd, mae'n rhaid symud pobl o gwmpas i wneud siŵr dyn nhw ddim yn dod oddi ar y blanced. Felly ar hyd y gêm i gyd, mae nhw aros ar y blanced. A be mae'n rhaid i'r grŵp wneud gyda'i gilydd, gweithio fel tîm, ydy trio troi y blanced reit rownd i'r ochr arall, heb fod neb yn dod oddi ar y blanced. Eto, mae'n gêm arbennig o dda am gyfathrebu, gwaith tîm, a mae'n cymryd lot fawr o amser, a mae'n un dda i bobl dod i nabod y gilydd, weld pwy sy'n arwain, pwy sy'n distaw, pwy sy'n gweithio'n dda gyda'i gilydd. A os da chi'n defnyddio blanced, mae parachute yn dda ar gyfer grŵp mawr, neu os oes cynfas gyda chi sydd yn fawr, eto mae hwnna'n gweithio'n arbennig o dda. Felly dyna flip. Nesa wedyn, achos dwi wedi defnyddio post-it notes ar gyfer y cyflwyniad yma, gemau post-it notes. Chi siŵr o fod yn gyfarwydd ar hyn, ond yn amlwg yr offer chi angen ydy dim ond rhywbeth fel post-its, a pensil a beiro. A be mae rhaid i pobl wneud ydy gêm dyfalu pwy ydw i, felly mae rhaid i chi sgwennu enwau pobl enwog lawr a rhoi'r post-it notes a'r talcen rhywun arall. A be mae rhaid, da chi'n cedr o gwmpas y stafell yn gofyn cwestiynau eich gilydd yn trio dyfalu pwy ydych chi. A yn amlwg dim ond falle cwestiynau ie neu na, oes nag oes, ond wrth i chi mynd o gwmpas, mae chi eisiau dyfalu pwy ydych chi. Da chi newid hwnna wedyn i falle math o fwyd, so falle bydd rhywun yn rhoi hot dog neu twrci neu beth fel yna, ac eto da chi'n cerdded o gwmpas yn trio dyfalu pa fath o fwyd ydych chi. Eto mae'n un da ar gyfer symud o gwmpas ar gyfer gael pobl i siarad gyda'i gilydd, sydd yn bwysig iawn. Nesa mae lluniau. Mae hwn yn gêm bach neis i wneud, falle gyda grŵp iau, ond yr offer chi angen ydy papur, pensil, beiro, falle clipfwrdd a cadeiriau. A be chi'n neud fan hyn yw cefn i gefn, da chi'n rhoi'r grŵp cefn i gefn, ar un ochr, mae pawb sy'n ar y cadeiriau ar y chwith, dwedwn ni, yn tynnu llun o rhywbeth. A wedyn, unwaith maen nhw wedi tynnu llun o rhywbeth, maen nhw disgrifio'r llun i person tu ôl nhw, a mae rhaid i'r person a trio tynnu'r llun trwy'r llunellau. Dwi ddim yn cael deud, dwi wedi tynnu llun o ti, ond falle maen nhw'n deud, dwi wedi gwneud llun o sgwar a triongl ar y top, mae yna sgwariau yn y canol, so maen nhw'n disgrifio'r llun i'r person arall. A mae'n arbennig o dda i weld eto sut mae pobl yn cyfathrebu gyda'i gilydd, a mae wastad yn dda ar y diwedd cymharu y llun gwreiddiol gyda be oedd y person wedi tynnu llun ohono hefyd. Mae'n dda yn dangos gwaith, dangos cyfathrebu a cydweithio. So dyna lluniau. Nesa wedyn ydy rhywbeth yr enw bingo pobl. A mae hwn yn dda iawn gyda grŵp anferth o bobl. Dwi wedi gwneud hyn yn gwasanaethau ysgol, gyda chlybiau, mewn theatre yn cael pobl i symud, a mae hwn yn bwysig iawn i gael pobl i symud, yn enwedig falle grwpiau sydd ddim yn nabod ei gilydd. Felly, be chi'n ei fan hyn ydy, da chi'n rhoi cerdyn bingo, felly'r offer bych chi angen, byddwch chi angen llun gopio tafen fel chi'n gweld ar y sgrin fan hyn. A byddwch chi'n gofyn i bobl mynd o gwmpas, a maen nhw'n sgwennu enw dan pob blwch, enghraifft gyda 3 person sydd wedi ffrainc. Maen nhw'n trio ffeindio 3 person sydd wedi ffrainc, gan bwysleisio fod dyn nhw ddim yn gallu rhoi'r un enw dwywaith. Felly fan hyn, maen nhw angen ffeindio pob mas, so mae hwnna'n grŵp fawr o bobl, a maen nhw angen mynd o gwmpas yn gofyn i bobl, ydych chi wedi bod i ffrainc? Wyt ti'n hoffi bresych? Wyt ti'n hoffi coffi? A eto, fel i bwysleisio, mae hwn yn dda iawn o ran gael pobl i siarad gyda pobl dyn nhw ddim yn gyfarwydd gyda, falle mynd allan o'i grŵp arferol. Mewn gwasanaethau, mae'n gallu gymryd lot o amser, ond mae'n un dda jyst i gael pobl i siarad, i symud,
i ffeindio allan gwybodaeth yn pobl, a mae'n diddorol achos os da chi'n edrych ar hwn, mae'n deud pethau fel 3 person sy'n siarad mwy nag un iaith. Wel, efallai bydden nhw ddim yn meddwl am ddefnyddio'r Gymraeg, neu bydden nhw ddim yn meddwl nhw siaradwyr Cymraeg, neu gyda ddwy iaith. So ar ôl chi pwysleisio rai rein, ar ôl siarad, rhywbeth fel, os da chi'n cael Coco Pops i frecwast, mae'n arwain mewn i sgwrs falle amdan bita'n iach, a be mae pobl yn gael i brecwast. Falle 3 person sy'n gwylio round a round, eto sgwrs fyna amdano pa fydd o bethau, da chi yn gwylio'r S4C. 5 person sy'n chwarae offeryn, mae'n diddorol i ffeindio allan pwy yn eich grŵp chi falle sydd gyda thalentau. Ar un cerdded i ysgol, mae'n diddorol i weld yw falle faint o bobl sydd yn cerdded i'r ysgol, neu dwi'n dal bws faint mor bell mae pobl yn byw o'ch ysgol, neu o'r ysgol maen nhw'n mynychu. A mae'r un bresych yn eitha diddorol i weld pwy sy'n hoffi bresych. Felly mae hwnna'n arbennig o dda. Mae angen bach o pharatoi cyn, ac yn amlwg mae angen i'r bobl ifanc gael fath o beiro neu pensel i mynd o gwmpas. Ond os da chi'n rhybuddio'r grŵp cyn fod nhw angen pensel neu beiro i gael cyfle i fynd o gwmpas, mae o'n gweithio'n arbennig o dda, ond eto mae angen bach amser gyda'r grŵp. Ond mae'r canlyniadau o wneud hwnna, gael pobl i siarad, o ffeindio allan mwy o wybodaeth am pobl, a chwilfrydedd am bobl eraill, mae'n un dda iawn am cyfathrebu, a mae'n gêm arbennig o dda i ddefnyddio gyda grwpiau mawr. A wedyn, yn ola ar fy post-it notes i yw'r gêm Would I Lie To You? Nawr, falle chi wedi weld hwn ar y teledu, ond mae hwn yn dda iawn eto, a mae'n well falle gyda grŵp chi'n nabod yn dda, a fyswn i yn fel, os chi sy'n arwain y sesiwn, fyswn i yn annog i chi falle arwain ar hwn eich hunain. Felly byddwch chi'n dechrau trwy enghraifft i chi. Da chi'n rhoi 2 ffaith a 1 celwydd, neu 2 gelwydd ac 1 ffaith. Mae fyny chi beth chi'n neud, a fyny i chi ffeindio gofyn i'r bobl ifanc be maen nhw'n gofod ffeindio allan. Ond gyda, mae hwn yn dda ran os da chi'n dweud, wel, dwi wedi pa pobl enwog da chi wedi cwrdd â, pethau sili sydd wedi digwydd yn eich bywydau chi, a mae'n un diddorol achos mae'n ffordd dda o gael y bobl i feddwl yn greadigol, ond hefyd da chi'n ffeindio allan amdan bywydau pobl trwy siarad amdan y pethau yma, trwy deud, dyma chi bod yn ofalus am rhaid pethau, a mae chi bod yn sensitif i pwy sy'n eich grŵp chi, ond mae o'n ffordd dda o gael pobl i siarad, mae o'n ddoniol, da chi'n ffeindio allan gymaint o bethau am eich pobl ifanc chi, ond hefyd mae o'n ffordd o bobl yn ffeindio pethau allan amdano chi hefyd, fod chi'n gallu deud rhyw ffeithiau diddorol amdan eich hunain, a nhw, so beth da chi'n neud yw byddwch chi'n deud 3 peth, da chi'n esbonio fod 2 peth chi'n deud yn ffaith, 1 yn gelwydd, ac yn amlwg wedyn byddai pobl yn gofyn cwestiynau chi amdan hynny. A fel dwi'n dweud, mae hwnna wedi gweithio'n arbennig o dda, yn wedi gyda rhai falle mwy eiddfed. Gyda rhai iau, mae falle bach yn haws i ddeud os maen nhw'n dweud celwydd neu ddim. Ond wrth i'r oedran mynd yn hyn, a maen nhw'n mynd yn mwy greadigol, a mae falle wedi cael mwy o brofiadau bywyd gwahanol. Mae o'n un dda iawn i gael pobl yn siarad amdan materion gwahanol. Felly dyna yw fy nghyflwyniad i ar Gemau Torri'r Garw, gan ddefnyddio post-it notes ar y cyflwyniad. Felly, pob lwc i chi, os da chi yn arwain sesiwn gyda chrywiau gwahanol o bobl ifanc, newch chi mwynhau. Mae wastad yn lot o hwyl, ond mae'r gemau yna yn gemau sydd ddim angen lot o offer. Maen nhw'n lot fawr o hwyl. A pan da chi yn, os mae rhywun yn gofyn i chi arwain sesiwn, be bynnag yw eich oedran chi, mae jyst yn bwysig gael plan B trwy'r amser. Felly, falle byddwch chi'n neud gemau llinellau, a byddwn nhw ddim yn gweithio. So falle, na ni trio cylchoedd. Ddim hwnna, na ni trio hwn. Felly cofiwch, mae wastad angen plan B neu plan C os nad yw eich cynllun gwreiddiol chi'n gweithio. A fyswn i yn pwysleisio hwnna, so felly mae yna lot fawr amrywiaeth yn y gemau yna. A triwch nhw allan gyda'ch pobl ifanc chi. Pob lwc. Ta!